Adam in ah khuavot kawmkal ah Topa maipha zong in ah tuni in ah WM hun ah mi hizah bang i kimuh man in ah Topa hoih hi ci-in Topa min phat hang. Lai Siangtho kipan nading in ah mun khat hong sim ning. Late nambat 100, tang 3na. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite ama a i hi hi. Ama gankhahna sunga a om a tuute i hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Kipanna thungetna hong nei ning. Vangliatna, minthanna, sianthona tawh kidimin ka nisim nuntakna hong cingkem kong biak uh Topa, nuam ung Topa Pasian, kal khat sung tawntung nong kem a, tuni-in WM te makaihna tawh Topa Pasian aw, nangmah biakpiaknate pia thei dingin cidamna le hun manphate nong piak manin na tungah lungdamnate kong ko uh hi. Papi ding utin Jesu na min siangtho suangin kiapin thu kong ngen ung, hehpih in Topa Pasian aw. Den ciang sumpi didonna ah pen sumpi dong ding nu, Nu Cal pen pai thei lo ding ci-in ah, Nu Cal tangin ah maw, den ciang Nu Lun, Nu Niang Lun, Nu Niang Lun in hong donsak le maw, project thang hong suak bangbang in maw, a van a van in ah pai pah ni leh. Late nambat 107, tang 1na. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Late nambat 1, no, Late nambat 3, tang 5na. Lum-en ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Late nambat 107, tang 1na. Topa tungah lungdam ko un, bang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Late nambat 107, tang 1na. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Late nambat 107, tang 1na. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Hebru a lian 5, a neu 8. Amah Pasian Tapa hi napi-in a thuakna tawh thumang a hih theih nading a na kisen hi. Late nambat 107, tang 1na. Napi-in a thuakna tawh thumang a hih theih nading a na kisin hi. tu in zong tuni tavuante sungah Pa Pathian aw, Topa nangmah in ko na tate ka pumpi uh beh hi ngawlin Topa nong piahsa sum le paite tawh na mainuai-ah biakpiakna hong lui khit uh hi ung. Topa nangmah in a lamdang ta in a thiangtho a namtui hong sang ta inla, tuni in Topa kong paipih uh ka nuntakna uh beh hong nong piahsa sum le paite zong aw Topa a zahna le ziahna munah a kicing zaw a tangzai zaw hong suahsak ta inla, hong pia mimal kim khat cin khat cin tung zong Topa nangmah hong bang Topa thupina Pathian nangmah a lamdang ta hong thupsak ta inla, tuni in Topa kong lui khit uh sum le paite le kong ap mimal kim khat cin nuntakna thiangthote nangmah i deihna bangin a kizui thei biakpiakna, nangmah san thei a thiangtho a namtui biakpiakna le sum le paite hong piaksak ta in, ko in ka Topa Jesu Khrist min suang lungdam ko ci ka Halleluiah. Cidamna hong pia a hun manpha hong ngahsak i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni-in ah Bible study hun tomno sungah bang hawmsawn nuam ka hiam cih leh, i Khristian nuntakna sungah i pianthak zawh sawt mahmah napi-in ah, mate, i pianthak a kipanin ah, Kha Siangtho zong sang in ah, Kha Siangtho kiang pana hong pai ahi gift a tuamtuam, mate, cina damsakna hi zong, na lamdang a tuamtuamte zong hoihsa mahmah in, tua khit ciang Kha Siangtho gah ahi itna, lungdamna, lungduaina a cihte zong, mate, hoihsa mahmah napi hangin, bang hangin ah i kha nuntakna sungah ei picing to thei hathat lo a, mate, bangtengin ei i picin theih nadingin ah hong kaisuk a, bangtengin hong liah a, mate, bangtengin hong dep a hiam cih thu tomno khat a kihawmsawn nuam hi hang. I Lai Siangtho sungah lut pah le hangin ah, Piancil a lian 4 a neu 4 panin ah 8na ciang hong sim ning. Abel in a tuuhonte le a tuuhon tacilte le Abel in a tuuhon tacilte le a salimcite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Tua ahi ciangin Kain heh mahmah a, a maisia hi. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in nang hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi. Hih mun sanah bang kimu thei hiam cih leh, Kain in ah ama hoihsak banga, mate, ama deih bangin ah biakpiakna pia in ah, ahi zongin ah ama deih bang, ama lamet bangin ah a kisan loh tak ciangin ah a heh suak hi. Hehna panin ah bang kimu thei hiam cih leh, hazatna, mate. Hih munah ama a bek kisang lo hi kei henla, Kain a bek kisang lo in ah Abel a zong a kisang lo hi leh, hazatna cih pen hong lut lo kha thei in lamen hing. Bang hang hiam cih leh, ama kisang lo ahih manin ah a sungah hazatna hong lut in ah, tua hazatna panin ah bang hong piang hiam cih leh, mawhna in hong luah in ah, mawhna panin ah bang hong piangsuk lai hiam cih leh, sisan naisan luanna, mate, sihna kithahna mun dongah hong tun na hi hi. Hih munah bang tawh en kak nuam ka hiam cih leh, Naaman nuntakna mate, Assyria kumpipa galkap bupa ahi mate Naaman. Ama nuntakna sungah zong phaknatna ahi, ahihna pen hi le pen galkap bu mate, zalian mahmah khat hi napi in, ahi hang amah pen a sungah na phak kiukiau e. Na phak kiukiau hi na, tua a phaknatna pen a dam theih nadingin ah aman Elisha kiangah hong pai tak ciangin ah a lungsim a ngaihsutna bang om hiam cih leh, hiah en suk le hang kimu thei ding hi. A nihna hong pai lecin maw, bang kimu thei hiam cih leh, Naaman in bang na lam hiam, en hiam cih leh, Pasian mipa hong pai henla, ka lu tungah a khut hong nga dingin ah, Pasian tungah thu ngen leh ka natnate dam ding hi ci aman lamen ahi ve. Ahi hang Elisha in bang na ci hiam cih leh, pai inla Jordan gun ah sagih vei va kipap in ci hi. Ama lametna le ama ngaihsutna banga a pian loh tak ciangin ah a heh suak hi. Ahi hang ama a heh, Naaman a heh zenzen hangin ah, aman Pasian mipa kam mate hong mang kik in ah Jordan gun ah hong kipap tak ciangin ah, a ngeina sangin ah a cite naungek bangin ah nosuah in ah damna ngah ci hi. Amen. Tua khit ciangin ah bang en suk nuam lai hiam cih leh, i Khristian nuntakna sungah i khantoh theih loh nadingin ah hong kaisuk ci ding hiam, hong khaktan mate. Tuate thu sungah kua tawh en kak nuam lai hiam cih leh, David kumpipa nuntakna tawh en nuam lai. Bang hang hiam cih leh, hih hun sungah Samuel nihna a lian 11 panin ah en suk le hang, neu 1 pan 4na dong ah maw. Bang kimu thei hiam cih leh, hih hun lai-in ah kumpite pen galsim dingin ah a pai hun hi ci hi. Ahi zongin ah David kumpipa pen ama om nading mun ah om loin ah Jerusalem ah hong om tak ciangin ah bang hong tuak hiam cih leh, a mit hong vak mate. Cim ahih manin ah balenda hong dak in ah a mit hong vak kawikawi leh, kua hong mu hiam cih leh, Uriah zi mate, Bathsheba hong muh tak ciangin ah, a om nading munah, a galsim nading munah a kuan loh, a om nading munah a om loh tak ciangin ah a muh loh dingte hong mu mate. Tua ahih manin ah tua sungah bang kimu thei hiam cih leh, a om nading munah a om loh manin ah ama tungah ze-etna lianpi hong tung in ah, tua ze-etna hong nang zo lo in ah mawhna lianpi mate, dena dan mah in ah sihna ciang dong ah maw hong tun hi. Hih munah bang tawh etkak leng ut ka hiam cih leh, Daniel nuntakna tawh themcik khat etkak leng ut ing. Daniel lian 6 a neu 1 panin ah 10na ciangah en suk ni in ah, a gam khempeuh a uk sawn ding a mate, gam uk kumpi, gam uk hi a uk kawikawi dingin ah mi 120 hong teelkhia in ah, tua lakah Daniel zong khat in hong kihel hi. Ahi hangin ah Daniel in pen kumpipa maipha ngah ahih manin ah ama tungah ze-etna lianpi tak hong tung hi. Tua munah a naseppih a lawmte in ah amah a sih theih nading a thangsiah laitak mate, kumpipa kiang bang ci hiam cih leh, Darius kumpipa aw, nang tung lo buangah thu hong ngen peuhpeuh a om leh thahna thuak ding, kumpinelkai kikhumna sungah khesuk ding hi hang ci-in ah khensatna mate hong tun tak ciangin ah Daniel in ah bang na ci hiam cih leh, Pasian tungah a thungetna, Pasian tawh a kizopna aman na khahsuah tuan lo hi. Hih sungah ka gen nop ciangin ah, i nuntak, i kha nuntakna sungah bang tengin hong diah, hong liah a, bang tengin hong dal a, bang tengin hong dep hiam cih leh, hazatna, huatna, enna mate, khat le khat kimuhdahna, mawhna kimaisak lohna. Tua khit ciangin ah thusia khat peuhpeuh za lehang, heh pahpah, man maw man lo maw ci zong kan nawn lo mate. Ahih kei leh i hihna ahi zong, i hih lohna ahi zong hong kigente i zak kik ciang i thanem pahpah e. I thanem pahpah. Ahih kei leh khatvei ciang, i hun awng sunsun i ngah ciangin ah bangci, i Facebook tung bek kaisuk kaito mate, tuate hi leng zong i thanem baih mahmah e. Bang hang hiam cih leh i mitmuhna in i lungsim tampi tak hong la hi. I nuntakna sungah leitung ci le sa tawh kisai mate thu tuamtuam, negative tampi tak za lehang zong i kha nuntakna pen hong thih kha mate, i sunglam hong thih kha ahih manin ah tuaten zong Khazih sungah i khantoh nading tampi tak hong dalna na hi gige hi. Tua hi tak ciangah i nisim nuntakna sungah i zak thu, i muh thu hong laih thei pen Pasian kammal, Pasian tawh deihtakin ah Daniel bangin ah mate na kizom in ah, Daniel bangin ah haksatna tampi tak om kha thei mah inteh maw. Tua ciang i nasep zong gim thei kha mah ni. Paulap tuamtuam zong zong thei kha mah ni. Ahi hangin ah Daniel bangin ah paulap theih ding tampi tak a omna kawmkal ah Pasian tawh i kizopna na tam semsem hen la hileh, tua in ah i kha nuntakna pen hong nosuahsak semsem ahih manin i ci le sa hong neu semsem in ah i kha nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah tua hong khangtosak semsem hi. Tua ahih manin ah, Timote nihna, Timote nihna a lian 1 a neu 7na sungah en le hangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna le pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan zaw na hi hi, ci hi. Amen. Bang hangin ah leitung ci le sa, i thuzak ahi zong, i muhna ahi zongin ah, i nasepna gim lua, tawl lua cih bang, i pumpi tha nem le i kha tha zong bang hang nem hiam cih leh, ka nuntakna sungah kei zong, tawngpipa pen khual bang va zin zel mate. Hi napi in nidang pen bangmah ci lo lel kai ve. A yang tu tungah pen India zin ding ci hong khensat tak uh ciangah sawtpi pekah ka gelsa uh zong ai ve, zong ka kithukimsa uh hi na. A hun hong nai taktak ciang pen ka sungah pen kihtakna lianpi khat hong om kei e. Bang hang hiam cih leh ei zana na kisiamin inn tun ciang naute sang kha ding, an huan nuam lai ding. Tua teng hi leng bang hun sungah ihmu ding a, bang hun sungah na sem ding ci ka ngaihsut tak ciangah pen kihtak ngap kei pong kai ve. Heuh cancel mai mahmah ding maw cih khong ka lungsim ah tampi tak hong om e. Tua hi leh hihte pen bang hanga ken hizah kihta, nidanga zong zin zel napi in ah bangmah la ci lo maw, bang hang ken tu hun cianga, tu tung cianga bang hanga hizah taka kihta ka hiam cih in ah ka ngaihsut kikkik tak ciangin ah ka nuntakna sungah bang kiphawk ka hiam cih leh Pasian tawh ka kizopna tawm deuhdeuh leh ka ci le sa in hong zo deuhdeuh mate. I pumpi tawl lo le zong tua khit ciangin ah, mite hihna hih lohna ahi zong, thusia khatpeuh ahi zong, ahih kei leh khatpeuh i haksatna khatpeuh ahi zong, i zak khong tam lua in ah hi leh en, bang a le kipaikhia ziauziau thei lo, i sungah kipuakha zel le. Tua hi tak cianga tuate in ah mun tampipi hong luah in ah Pasian kammal le Pasian tawh ka kizopna a tawm tak ciang ka sungah lunghihmawhna hong om na hi gige e maw. In ah tuate ngaihsun in ah, aw, kha sungah i picin theih nading mate, hong khaktan thei thute in ah, nisima i muh thute, i zak thute le hih negative lam mate, tamzak in ah Pasian tawh i kizopna pen khan zo kei le hang, kipelhsak le hang mate, kitat le mihingte pen a kithanem pahpah, a kipuk pahpah na hi zen hi maw cih ka nuntakna sungah phawk kik ka hih manin ah, tuni in zong mate, ka pianthak zawh la sawt mahmah ta, ka kha nuntakna la picing thei hathat kei si e. Mate, a bangci kai ta maw, kei ka thanem pahpah, ka lungke pahpah a ci i om a leh Pasian tawh i kizopna tamsak semsem in ah, ama kammal tampipi i sungah khol le hang in ah, tuate in tha hong guan ding a, tuate in ah i kha tha hong hatsak ding a, kha lamah zong mate hong picing tosak semsem ding hi ci in ah tuni in ah a kihawm sawn nuam hi. I gen khempeuh i piak Pasian in ah i tankim ciat adingin thupha hong hisak ta hen. Lungdam. Halleluiah. I biak Pasian minthanna ngah masa ta hen. Tuni in ah Topa'n damna hong piakna lungdam ko thei dingin hun hoih mai penpen le hun manpha penpen hong ngahsak i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni ka lungdam ko ding pen tunung nipi, tunung Sani ni a ka sawm pian hi in ah, Bible study man cianga ka din sawma le worship makai pang ding va daih cianga ken lap lo. Ina Topa hoihna pulak nuam ing, bang hiam cihleh nungkal sung le tukal sung ka ngaihsutsut ciang bang mu ka hiam cihleh Topan cidamna, ka cidam pen lungdam ka koh loh pen a lungdam koh tak penpen hi lo hiam cih khat mu e maw. A dam lote zato tung inah zato hong ciah ciang, inn a tun ciang biakinn a kikhawm in tua ciang lungdam ko ahi zong, tuahsiatna accident khat nei inah tua khit cianga tua pan Pasian in honkhia ahih cianga lungdam ko cih khawng, tuate bek lungdam ko ding sa e. Ahi zonga damna hong pia Pasian tungah nat kul sese lo a damna hong pia Pasian tungah lungdam koh tak zaw lai lo hiam? Halleluiah. Accident sese kul lo mate, kim le pam a buaina om sese kul lo. Topan suakta taka ka long suansak pen tua kana lungdam koh tak om ding hiam? Amen. Tua pen phawk thakthak ing e. Tampi zong na phawk khit uh hangin kei pen a thaka tua teng phawk thak kik kaih cianga hih pen Pasian hoihna hih kana bang hoih nawn hiam? Ka cina sese lo inah dam pen lungdam koh tak hi lo hiam? I nat khit cianga lungdam i koh pen i natna i thuak sanginah i nat ma inah damna hong pia Pasian tungah lungdam koh tak zaw hi cih khat maw? Kei tungah ka phawk thak le Topa nong hopihna thak khat tua lungdam kohna hong nei ngei, nakpi ka lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Kal khat sung tawntung Topa in cidam ludamna hong pia, ei teng hong kimukhawm kiksak thei biak Topa in minthanna ngah masa ta hen. Lungdam hong ko Topa, Topa hoihnate hangin tunin eite in lungdam a ko thei hi hang. Amen. Amen. Topa hoihnate pulak khawm ni maw? Topa hoih hi kei tungah, thum vei ci khawm ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi, a nasemte nasepna munah ci khawm ni maw? Sangkahte sangkahna munah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka sangkahna ah, Topa hoih hi ka sangkahna ah, Topa hoih hi ka sangkahna ah. Amen. Topa hoih hi, online pan kikhawmte tungah khat vei lai pulak khawm lai ni maw? Topa hoih hi, online pan hong kikhawmte tungah. Topa hoih hi, online pan hong kikhawmte tungah. Topa hoih hi, online pan hong kikhawmte tungah. Amen. Topa hoih hi a tawntungin ci khawm lai ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Amen. Topa kammal pulak. I naute siam i sa hia? Thupi luai mate. A pantah siate zong thupi sa ngiat hang ei. Kal khat sung tawntung. Halleluiah. Ei hong bawlpa phat dingin zawn ing. ci. Halleluiah. Ei hong bawlpa phat dingin zawn ing. I cih zialsa mah bangin ah. nate ka lungngaih uh ciang lamdang mah a si. Kei leltak nong it lamdang lua e Topa. Nang kong neih khak manin lungdam lua ung. Nisimin dekdek huih siangtho man ngen lo nong pia. Lungdam, lungdam, lungdam. Nong itna ka lungngaih ciang thuk mah a si Topa. Nong itna thuk lua e, nong itna thuk lua e. Zingsang ka khanlawh theihna nang hang hi e Topa. Zingsang khanlawh nuamna nitak khuavakte nong musak se. Nangmah nong awlsa nitak na khanlawh mi tampi tak om e. Ka nuntakna hi ciang nong tonpih lungdam, lungdam, lungdam. Lungdam ngei Topa. Itna a khumte tawh hong hopih den. Itna a khumte tawh Topa, nangman nong hopih den manin na tungah lungdamna hong phuak ung ei. Tuni in Topa na maipha kong zon theihna nong hehpihna hang bek hi ei. Nangma nong hehpihna vive hi ei Topa. Na maipha kong zon theihna nong hehpihna hang hi ei. Cidamna nong piak nong hehpihna hang hi ei Topa. Phatna biakpiakna khempeuh Topa, hih ciang nong tonpih man na tung lungdamna hong phuak ung. Phatna pahtawina khempeuh nang a hi ta hen. Minthanna vangliatna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangman nong makaih manin na tungah lungdamna hong phuak ung. Na kammal kigen ding thu le late zong Topa Jesu min tawh ka muak ngiat lai ta uh hi. Nangmah in Topa ka hunte uh hih ciang nong tonpih khit manin na tungah lungdamna hong phuak ung. Ka neih lai hunte sungah zong nangman nong makaih ngiat lai ta in ci-in, Jesu Khazih khat bek na min suang na khut vanglian sungah ka hun ka vai khempeuh kong ap kik kong biak ka Pasian aw. Amen. a kicing hi mai. Ahi zongah ka gen nop uh kibang napi in ah themkhat a kilamdanna om bek ciang hi. Topa deihna om hi ding hi. Amen. Tua ciang teci pannate ahi zongin, Pasian kammal hong pulaknate khempeuh ahi zongin, a thak in ah worship makaite ahi zongin, worship sungah kihel mi khempeuh ahi zong, music hong tumsakte khempeuh zong a thak in ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. En in ah tuni tak pen den a ka cih dan in ah a kigensa tua teng tawh zong ciah leng zong a kicing hi phial hi. Ahi zongin ah hong kiseh ahih manin ah kei zong kiging sam ka hih ciangin ah honkhat mah gen ni in ah, mate, nai bel ken kong et le sim lo, kuamah nai na en pahpah kei leu cin maw, hun zangte nawngkaisak thei ciang a maw. In ah Topa kammal tuni in ah kikumkhawm ding hi hang ci maw. In ah a masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Joseph i nuntakna themkhat hun pai ma in ah i lungngaih ding ka deih khat hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh Joseph i nuntakna a pa in ah it mahmah hi. A pa in a it manin ah a itna a lahna in ah puan tualpi tawh na zem in ah na tuam hi, na silhsak hi. Ahi zongin a pa itna puan tual pen mah tawh kizui in ah a sanggamte in ah hazatna khang semsem, a muhdahna uh khang semsem hi. Tua mah bangin ah Khristian nuntakna thu um mi, gumpa Jesu pen gumpa le honpa i san khit pen Satan i galpa in ah hong haza mahmah. Nidang sangah zong hong haza zaw lai, hong mudah zaw lai. Bang hang? Aman Jesu sisan manpha tawh tuamna ngah kha lo. Ei pen tuamna ngah kha. Ei pen Pasian hong it lua ahih man Jesu sisan manpha tawh hong tuam kha. Aman tuate ngah kha lo ahih manin ah hong haza lua ahih ciangah innkuan sungah buai nading hong pia den e. Mate, pawlpi sungah buai nading hong pia den e. U le nau sung, bangkua sungah buai nading hong guan den hi. Tua pen i phawk tawntung ding, pawlkhatte in ah Jesu gumpa le honpa i san nak le natna khawng, sihna khawng, lungkhamna khawng om nawn lo ding kisa kha thei hi, hi lo hi. Khauh pai zaw thei lai hi. I sang thei diam bel thei lo maw. In ah hong hazatna lian zaw thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna haksatnate i tuah tak ciangin bang la phawk ka hiam cih leh, haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei a cih dan a, mate, tuate khempeuh pen a kizo thei hi. Thu um lote na hih leh puak haksa in ah lel in ah tuk thei uh hi. Ahi zong ei thu um mite hi leh tuate sungah kituk peuhmah lo, mate, kituk peuhmah lo. Bang hang? I koh nading, i zot ding Jesu nei i hih manin ah i nuntakna tua haksatnate khempeuh kizo tawntung hi cih, thu ah i lut ma in ah tua teng gen nuam masa ing. In ah Luka a lian 4 a neu 5 le 7na sung et tak ciangin ah hih leitung pen kei tungah a hong kipia khin ta hi ci hi. Satan in ah, mate, dawimangpa in ah Jesu a ze-etna na ci hi. Tua bek tham lo in ah Jesu in ah i thunget dan ding hong hilhna bang na ci a, Matthai a lian 6 a neu 10na, na gam hong piang ta hen ci hi. Na gam hong piang ta hen cih ding a thu hong ngensak hi ven maw. In ah hih tegel i lungngaih tak ciangin ah bang hong phawksak hiam cih leh hih leitung kumpi gam khempeuh pen Satan i ukna, Satan i thuneihna ahih lam hong kilangsak mahmah hi. Tua ahih mana dena i gen, mate, dena Bible study a genten zong gen khin hi. Leitungah bang khawng om hiam cih leh lungkhamna, buaina, haksatna, dahna, kahna, hagawina, kihazatna, kimuhdahna, duhhop huaihamna, angsung bekbek khualna cihte pen om den hi. Tua pen ei mimal i lungsim hi lo, siapan zong gen mun mahmah, mate, ei mimal i lungsim a sia hi lo. Ahi zongah i langpan hong haza lua, hong haza lua ahih mana hong tok nawi den. Bang hang dena i cih dana Jesu sisan tuamna ngah lo mawk ahih ciang hong haza lua hi ziau lel, mate. Amah ading vantung gam cih bang lametna om nawn lo hi mawk ahih cianga hong haza lua, amah dana i hih ding ut. Tua ahih mana hong tok nawi den na hi gige cih pen i phawk ding hi. Ahi zongin ah hih leitung haksatna, buainate, lungkhamna, dahna, kahnate, mate, kihazatna, kimuhdahnate, huaihamnate, tuate khempeuh pen i suahtak theih nading lampi khat om hi. Tua lampi in ah bang hiam cih leh Johan a lian 14 a neu 6na sungah Jesu in ah keimah in lampi ka hi hi ci hi. Tua in ah Jesu hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah tua lampi Jesu i tawn kha hiam, Jesu tawh i kimu ngei hiam cih thu tawh tha la ding hi hang. Tua ahih manin tuni takin ah kong tel a thulu ahih leh Jesu tawh kimuhna cih hi ding hi. Thulupi hi bek hi, thulu neu pen guk bang sagih bangin kikhen lai a, a hiang na lungkham kei vo maw. Mi sermon sagih pen sermon khat hong suah ding. Nai lang a val le val bek ding hi cih maw. Tua hong gen nuam ing, thungetna nei masa ni. Itna Pasian vanglian Topa lungdam ing. Tuni takin ah Topa nangma thu lunggulh a, aw Topa nangma thu nungta lunggulh a mi hong pai mimal hi zah bang Topa hong kaikhawm na hih manin na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Kote laizangah nangma hong om ngiat na hih manin zong na tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Tuni in ah Topa nangma i hopihna, nangma i kammal aw hopihnate a za lo in ah Topa a neu penpen a lian pen dong kuamah inn lam hong zuansak kei ngiat ta in. Nangma hopihna aw khumte hong zasak inla, tuni in nong phuankhiat ding thu le late khempeuh hangin ko i mimal nuntakna, innkuan bangkua nuntakna ah aw Topa nangma sungah kiphungvuh semsemna le nangma sungah gualzawhna ka ngah semsemna hong hisak ngiat ta in ci-in ka nuntakna ka hun ka vaite khempeuh uh Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin thu ngen kong ap uh hi, hong hehpih in ka Pasian aw. Amen. Kei a bel a leh a mak a ta nong ci phial zong un ah tun i kikup ding mate tha i lak ding Lai Siangtho mun nih kong teel uh sim masa ning in ah, ka lot ngah bel ka lot ngah hi in ah, ka Lai Siangtho pen hi, Zokam Standard Version kong pua ing in ah, tua pan hong sim ning in ah, ahi hangin ah ka gen ciangin a sim le a gen kituak kei si e na cih khak uh leh tua ka lot ngah pen bel, Lai Siangtho bu tuam khat hi in ah maw. In ah, hih tengah bang sim masa ding hiam cih leh Korin nihna a lian 5 neu 17 mate, tua hong sim masa ning in ah. Korin nihna a lian 5 a neu 17na. Tua ahih manin mi khat in Khazih sungah a om leh mi thak a suak hi. En in, a luinate bei-in na khempeuh a thak suak zo hi. En in, na khempeuh a luinate bei-in na khempeuh a thak suak zo hi. Hong huh ding le a kipsak nading in ah, Johan a lian 8 a neu 36na hong sim lai ning. Tua ahih manin Tapa in hong suaktasak leh a suakta taktak na hi uh hi. Sim pha kik ni. Tua ahih manin Tapa in hong suaktasak leh suakta taktak na hi uh hi. Ei a tamzaw i Lai Siangtho sungah pen, Tapa in hong khah peuh leh a suakta taktak na hi uh hi na ci ding hi. Mate kibang lo kha ding hi, ahi zongin ah Lai Siangtho pen a kipelh bialbual cih dan hi lo zaw in ah a deihna kibang a, mate thuk in a zai hi ci-in ah gen nuam masa hang. In ah i simkhiat Topa kammalte tankim ciat a ding Topa in sathau hong nilhsak ngiat ta hen. In ah a thulu pen i gen nop pen tam mahmah ahih ciangin ah a thulu neu ah pai pah ni in ah, a den a ka cih dan a thulu sagih bang pha ding in ah, ahi zongin ah na lau kei un, i zak ngei lo thu hi lo hi. I zak den, i lot ngah phial, i Sunday school kah lai a ci ni ei, tua Columbus tun ciang hi lo mate, i Sunday school kah lai i ngah, i lot ngahsa, i lot ngah, i theih sisatsa thu bekbek kikum ding hi hang. Ahi zongin ah tuni takin ah a tuam deuh in ah Topa kammal mah siksan in tua kammal tung panin ah tha la khawm dingin hong zawn nuam hi. In ah a masa pen in ah kong teel thulu neu khatna ahih leh Kana mite le Jesu kimuhna. I siksan ding Lai Siangtho mun ah, inn pan a sim nuam kik i om khak leh Johan a lian 2 a neu 1 pan 12na, tua la ngaikhawm dingin hong zawn nuam ing. Hih kimuhna ka cih tak ciangin ah lamdang sa kha ding hi hang. I neu a kipan i lot ngah i zak ahih leh bang, Jesu in na lamdang a bawl masakna penpen mun, na lamdang a bawl masak penpen kici kha ding hi. Ahi zongin ah tuni takin ah a tuam deuh a kai nuam ahih manin a thulu zong laih hi. Hih thu pen i theihsa dan mah bangin ah Jesu pen Kana mopawi a pai, thugen siamsiate pawlkhat in bang ciamnuih a gen thei ve maw, a nu pen tanu hi kha ding hi cih khawng ahi zong ah maw. Ahi zongin ah en pen tua dan ci kei ni inla. Mate, tui pen lenggahzu a suahsakna, mate, a suahsakna, a khum penpen a piansakna. Tua pen i theihsa ci ni e. Ahi zongin ah tuni takin ah bang mun panin ah tha la ding hiam cih leh Johan a lian 2 den a, a vekpi a bel Johan sung hi in ah, ahi zongin ah a lian 2 a neu 2na sungah en le hang bang na ci hiam cih leh Jesu le a nungzuite kisam hi ci. A nu Mary a pai man a Jesu a paina hi lo hi. A nungzuite kisam hi ci. Lai Siangtho a mu, a nei i puak khak le zong a sim nuam kawmkawm ten sim kha un la, ahi zongin ah phone tawh i meh mak khak lo ding thupi vakin maw. In ah hih takah Jesu pen a kisam kei leh pai lo kha thei ding hi. Ahi zongin ah Jesu pen kisam ahih man a pai cih pen kimu hi. In ah hih takah bang tha la ding hiam cih leh Jesu tawh i kimuh theih nading. Mate, den a i cih natna sanna duhawh phuaihamna i cihcih tampi tak i lawh daudau kei nangawn lo kik leng lo kik thei nawn lo ding tam lua mawhna mate. In ah tuate khempeuh pen i suahtak nop le Jesu tawh i kimuh kul hi. I kimuh theih nadingin ah Jesu i sap ding kisam masakna hih takah kha thusim hong lak ciuciau hi. A thei lo bel um kei nin maw, a thakin ah kei Kha Siangtho na hopihna. no zah in zong sim zo lo ka hih ciangin hong telsiam un la, mate kei a dia thak ngiat den a Pa Thang Boih cih dan le thak ngiat kei a dinga. Tua hi mana lawp ngiat, tel ngiat ci ni mate. Ina hi takah a thupi ina bel i dena i cih danin i theih dana hi leh tui pen lenggazu suak hi cih ciang hi lel mate. Ahi zongin a tuni ina thuk deuh ina tua a nihna panin a tha i lak dingin a Jesu tawh i kimuh nop leh Jesu Kana mopawi a kisam kei leh Jesu pai het lo ding ahi ciangin a, a sap man un pai thei ahi man ei i nuntakna ah zong Jesu i lunggulh leh i sap ding a kisapna a khatna tua tha la nuam hi hang. A nihna a neu 3na le 5na tua gawm nina lenggazu bei ciangin a Mary in a Jesu kiangah va gen hi ci ahi ve maw. Tua ciangin a 5na ama hong gen bangin gamta un cin a nasemte kiangah sawl hi ci. Hih munah bang tawh tha la ding hiam ci, gen a cih leh gamta a cih pen tawh tha la ding hi hang. Hih takah bang kimu hiam cih leh a tua a gen ciang leh bang gamta ciang tawh bang thangah nading um ahi zongin a hoihtakin ngai in. Na dawh ngam zahzah leh na lunggulh zahzah Kha Siangtho in hong hopih ding hi. Kei genna tawh hong hopih lo dinga ama in pulakna kammal tawh hong lawng ngiat ding hi. Ina Mary upna kimu hi. Kuamah in gen khol lo hi Mary upna hih munah. Mate, i zak ngei dan ahih leh, dena ka cih dan na lamdang bawlna hi lel. Mate, ina ahi zongin tuni takin i gen nop ina Mary na um ngiat hi. Jesu ina hih Kana mopawi ah a lenggazu uh bei tak ciangin a, amau tua Kana mopawi neite pen a mai uh zum mahmah kha ding hi. Zindona an nek tui dawn kicin lo ci pen maizum huai mahmah khat hi. Tuak ngei ding hi hang ei takin zong. Maizum huai mahmah. Tua ciangin a ei khiang dan a tua sai a va pai ning in tua va lai pak ning cih theih om lo kha ding hi. Tua lenggazu a lim i ngah nading pen a kum a kha tampi tak na bilh kha ding uh hi mopawi bawl ding ten. Ina bei ta hi cianga cimawh ta uh, lawhsam ta uh, beidong ta, ei pau hi leh, ei pau ci kei ni, Kawl pau bang hi leh bang piat lua hi ta. I nuntakna tua dan tuak mun mahmah hi hang. Nek le dawn bang piat hun om ei mate. Silh le ten i bang piat hun om ei. Tua ciangin a i lungkham mahmah hun lai i sang i kahna i zawh lo hun tua zong bang piatna nam khat in sang ni na. Tua dana tampi tak i lawhsapna tampi tak om thei hi. Ahi zongin a Mary in a hih lungkhamna, beidongna, lawhsapnate khempeuh pen a tapa in hih zo lo ding, sem zo lo ding, sik zo lo ding cih pen tel lua ahih man a tapa kiangah na ko hi. Tua pen i theihsa mate, Jesu in a ka hun cing nai lo hi ci. Mate, ahi hang a Mary lungkia kia lo. A nasemte kiang amah in sawl bangin gamta un ci. Vaikhak teitei hi. I nuntakna Jesu sam mu ciah ciang tawh khawl lo ding hi hang. Mary danin a i up ngam ding, i muan ngam ngiat ding a kisap lam. Hih thu i theihtheihsa, i zaksaksa sung panin a kha thusimte in a mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Ina i muh ciang khawl lo ding. Tua ciangin a, a nasemte kiangah Jesu in a tui na dim vo a cih tak ciang amau zong tui na dim pah uh hi, thambel pi guk ci ven maw. A dim tak ciangah tua tungtawnin a Jesu in a lenggahzu a lim mahmah piangsak hi. Hih munah Jesu in hong sawlna, a sawlna mang kei uh henla, tui na dim kei uh leh Jesu in na lamdang na lak thei lo kha ding hi. I nuntakna tua hi i lungngaih ding thupi. Mate, Jesu in nang le kei bang hong deih hiam, bang hong sawl hiam? Lai Siangtho sim ding i lunggulh mahmah hun pen Jesu hopihna, Pasian Kha Siangtho hopihna hi kha ding. Ahi zong a tua Lai Siangtho i sim sanga, sermon ngai zaw ning ei ci kha thei hang ei. Ka nasep kawmkawm in sermon ngai ning ei ci in i um ciang ka cihna maw. Tua ngai zel hang ei. I ngaihkuan cianga phone hong, phone i hon cianga i sermon zon ma bang kimu masa zel. Leitung thuthang tuamtuam mate, bang i a, Kawlgama thupiang cih khawng ahi zong khat le khat kikapna cih ahi zong kimu. Lunglut huai si e, thuthak hi lo maw ci kingai kha, ki-en kha. I nuntakna tua dan um thei hi. Tua pen Jesu sawlna, Jesu i hong deihsakna a kizui lo hi hang. Mate, ina Jesu sawl bang i zuih thei ding. Jesu in nang bang hong deih, kei bang hong deih, kuamah kithei lo hi. Tui dim ding hong deih maw? Ahih kei leh nasepna citak ding hong deih maw? Biakinn ah pawlpi sungah citak ding deih maw? Dang bang munah Jesu in hong zang nuam, hong sawl nuam ci kuaman thei lo hi hang. Ahi zongin i theih nadingin a Jesu i dot ding kisam hi ci. Maw, ina tua ciangin a den a i cih danin a, sapna, muhna, upna ciang tawh khawl lo ina, Jesu i deihna bangah i sep ngiat ding. Tua bangah i sep nak leh i nuntakna sungah Jesu in a na lamdang tampi tak sem thei hi cih pen i up ngiat ding kisam hi. Tua hi-in a thulu khatna panin bang tha la ding hiam cih leh lawhsapna, beidongna panin a lawhcinna. Mate, hong sik den Jehovah Jireh, mate, hauhna thupha hong pia Jehovah Jireh hi ahihna hong lak hi ci maw, thulu khatna na tua gen ni. A nihna pai pahpah lel ni, na kingakngak tan pah lo, a manman lote la a sum maw, a manmante la hampha. Khaici kivawh cia koi mun a tu ding ci kithei lo hi ven mate. Ina tua bangmah ina a nihna pai pah ni na, tuni a nihna i kikup ding le tha i lak ding ina kong teel thulu ahih leh Kanaan numei le Jesu kimuhna. Hih zong pen i theihtheihsa hi. Dawivei a tanu a dingin a Jesu na zuan in a Jesu kiangah a tanu dam nadingah a na ngen nu numei khat hi. Jesu in na awlmawh vet lo in a ui tawh nangawn na genteh hi. Ahi zongin a maizum mahmah kha thei ding hi. Ahi zong maizum a kuamah bel si sam lo ahi te maw. Amah zong maizum mahmah kha ding hi. Ui tawh kigenteh ci zen pen nuam het lo ding ahi ve mate. Ahi zongin a amah pen lungkia vet lo, lungkia vet lo in a ngen teitei hi. Jesu in a bang ci a, na upna lian mahmah hi, na upna hang na tanu dam ding hi ci. Halleluiah. In a tua mah bangah a tanu damna ngah takpi hi. Ahi zongin a tuni takin a bang gen nuam hi ci hiam cih leh Matthai a lian 15 a neu 22na sungah numeinu i tua Kanaan numeinu i kikona hi ci cia se ve kei a te bel kawmkawm ah mate. David suan Topa aw, kei hong hehpih in na ci hi. Tua hehpih a cih pen ahi ve, hoih ka sak mahmah leh kei nuntakna hong lawn mahmah maw. Tua ciangin a neu 25na, Topa aw, kei hong huh in na ci hi. I nuntakna ah thu ngenngen mah hang i ngah lo tampi tak om, i ngah lo ciang bang ci, he, ka thungen zong dawng kei ci khat veivei bang Pasian kiphuisam nuam kha zel mate. Ahi zongin a hih munin a bang thangpi a hiam cih leh i nuntakna i ngah pahpah lo zong om kha ding hi. I lungkiat mahmah ni zong om thei lua hi. Mate, a beisa hunah zong om khin ding hi, om lai ding hi mailamah zong. Ahi zongin ah hih nupinu in ah bang hong lak hiam cih leh lungkia lo takah i ngetnget ding, i thumthum ding hong lak hi. Mate, i ngetnget ding. I nget tak ciang ei pen i cih danin ah, hawlkhia ing cih khawng pen a hoih lo hi kei in ah hoih mah. Ahi zongin ah hih takah bangin hong lak pen le bangin hong lawng pen hiam cih leh hehpihna Jesu tungah i nget ding. Tua in hong lawng mahmah hi. Huhna i nget ding kisapna hong lak hi. Mate, tua ciangin ah, Late nambat 50, tang 15na, haksat hun ciangin kei tungah hong ko un hong ci hi Pasian in. Mate, tua ahih manin ah i haksat tak ciangin ah Facebook tung khawng ahi zong i lawm it mahmahte tung khawng i koh ding na hi lo zaw hi. Pasian in hong huh nuam, hong huh zo ding ahih manin ah ama tungah i ko ding deih hi cih pen i phawk ding. Mate, unau sanggam tungah i koh le zong i khasiatna om thei. Lawm le gual tungah i koh le zong kithangmang thei. Facebook tungah i koh le la leitung bup in hong thei thei. Tua ahih manin ah mate den a, nuseu no cih dan a mate, bang tungah ko ding hiam? I koh nading Jesu om hi. I kingak nading Jesu om hi. Jesu in i kikohna awte za nuam lua hi. Hong dawng nuam lua hi. Hong dawng zo lo zah dong dingin Jesu pen zawngkhal lo hi. Tua ahih manin ah a kikohna pen na dawng hi. Mate, tua ahih manin Luka a lian 11 neu 9na sungah zong ngen un, na nget un le na ngah ding uh hi ci kik ngiat hi. Tua pen en um ngam lo zel in khat veivei ngen nuam lo zel mate. Tua Pasian kiang i koh ma siapa kiangah kiko kha zel. Aina, i haksat ciang bang phadiak ci ni e. Sia kei tua dan tuak veng aw ci tung lamah pa kiphawk masa lo thei zel e mate. Ahi zong a leitung a muan ding khat nei i hih man ahi ve maw tua bel. Ina, i muan ding om kei le bel Pasian aw kici kha thei tak maw. Ahi zong ina, leitung nate sang ina, leitung sang ina Pasian i koh zawk ding, Jesu i koh zawk ding pen Lai Siangtho in hong deihsak zaw hi. Ina tua i kikona, dena nu dan ina lungkia lo taka i kiko nak le mate, i kiko ko nak le Jesu in hong za hong dawng nuam. Hih nupinu in ama ding bek a ko hi lo hi. A tanu damna ding a nget tak ciang ina, a tanu nangawn zong damna na pia lai hi. Tua hi ina, i thungetnate, mite a ding, i gam a ding, i minam a ding, i pawlpi a ding, i thungetnate Jesu in hong za nuam lua, hong huh nuam lua, hong panpih zo lua hi ci phawk ding hi hang. Hih munah Jesu ina Jehovah Rapha ahihna hong lak hi ci maw. Tua a nihna tua tawh tha la ding hi hang. Sawt nai lo mate. Gengen lai lel ni mate. Ina, a thumna Zekhe le Jesu a kimuhna tomno khat in tha la kik ding hi hang. Hih takah Zekhe le Jesu cih ciang Zekhe min ka lawh ciangah i mitkha bang mu pah ahi a, tom belbal. Mate, theikung tungah a kahna khawng i mitkha luai thei pah ahi ve maw. Amah pen tua dan a theikung tungah na kah hangin a Lai Siangtho in hong hilhna bang ci a, siahdong ukpa mihau khat hi na ci hi. Mihau khat theikung tung kah cih mawk pen kei bang hi leng ut vet lo ding, ka hauh lo nangawn zong ut lo lai ding hing. Ka tom kilat nadingin bel theikung tungah kah peuhmah lo ding hing. Ahi zongin a dauh mit bel hong bulh kai ve maw, ka tom kilat lo nading. Aina, ahi hangin a, hih Zekhe tungah ka thangah citciatna pen bang hiam cih leh, amah pen mihau ahihna ulian zalianpi ahihna khempeuh pen theikung tung a kahna in ah bang lak hiam cih leh tuate khempeuh pen Jesu khiphong ah a suahna hi citciat hi. Mate, bang hang hiam cih leh amah pen kei mihau hing, Jesu tawh kimumu nuam mahmah napi in kei mihau hing, kei milian hing ci-in om leh mite na liahmang ding mukha peuhmah lo ding hi. In ah hih munah bang Lai Siangtho mun tawh tha la ding hiam cih leh Luka a lian 19na a neu 3na sungah Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi ci. Tua hanciam pen ahi ve, tha ka ngah mahmah mate. In ah eite hi leh ka dena ka cih dan in ah kiniamkhiat nuam vet lo ding, ahi hang Zekhe pen a tom bel a tom hi in ah kiniamkhiat hi tuan lo mate. Amah pen tom mu zo lo ahih man ah bang ci ding, kei bang hi leng pen Zekhe munah kei zong tayuh so na na kineih neih e mate. Ka hih ngamtam. Amah dan in ah mihau hi leng, amah dan ah siah dong mawkmawk hi lo, a ukpa hi lai mawk leng cici kai ve maw, hih thu ka sim kawmin. Ahi zongah Zekhe in ah a maizum nading khempeuh suahkhia in ah Jesu a muh theih nading a na hanciam in ah theikung tung na kah ngiat hi. Tuni in ah amah in ah Jesu kua hiam cih a muh nadingin a hanciam mah bangin ei zong i neu a kipan Jesu thu zaza hi hang. I neu, i gol zawh ciang zong hi taka Columbus tun zawh ciang zong nipi simin zaza hi hang. Sani ni simin zaza hi hang. Bang i a Friday ni a i ngeih pa te pawl ci ni e. Kei bang pai ngei lo kai cia thei pak keng i. Siapan maisak hen la maw. Ina, tuate pawl zaza hi hang. Ahi hangin ah i kimuh taktak ding i hanciam ngei hiam Zekhe dan in ah. Mate, Zekhe in ah ahihna khempeuh nusia in ah theikung tung a kah mah bangin eite in ah i kipilsakna, kipil, eite pilna ci kei ni e, bang hang cih leh mite in pil lua teng ci ngei lo ei cia mate. I kipilsaknate, i hauhna, i kihauhsakna ci leuleu ni e tua zong mate. I kihauhsaknate, i kihoihsaknate, i kithahatsaknate bangmah hi het lo hi, mite in hong phat ngei lo ei cianga mate. Tua ei ciangin ah tuate khempeuh Jesu khephung a denna in Jesu muh ding i hanciam ngam ngei hiam? Jesu pen biakinn bekah om hi tuan lo hi. Mate, mun khempeuh om hi lele, i kimuh nading i hanciam ngei hiam Zekhe dan in ah? I hihna khempeuh suahkhia in ah i zong ngei hiam? Mate, in ah hih munah bang tawh tha la ding hiam cih leh Jesu le Zekhe. Mate, a kimuh tak ciangin ah, Jesu in ah bang na ci lai hiam, Zekhe in bang na ci lai hiam cih leh ka neihsa a kim khat pen mizawngte ka huh ding hi ci. Hih in ah bang lak hiam cih leh Jesu tawh i kimuh nak leh itna i neih theihna, den a nu seuh no i gen. Mate, itna i neih lo, i duhhopna, mi i kimuh dan ah i kigen siatsiatnate gen gen ta kai ve tun. Mate, in ah itna i neih theihna, mizawngte tungah hehpihna i neih theihna. Tua pen ei hanciamna tawh baih vet kei ei, den a i cih dan a Satan i hanciam semsem leh hong lehpei semsem hi cia baih vet lo. Tua hi in ah Jesu tawh i kimuh nak leh itna le hehpihnate pen ei hanciam kul lo ah a kingah hi a ci nuam lua hi nge. I tel thei diam thei lo maw? In ah kingah lel hi. Zekhe in zong a neihsa mi na hawm hi. Mi mawkmawk hi lo, a vengte ci lo, mizawngte ci hi. Mizawngte tungah itna hehpihna i neih theihna in ah koi pan hong luang hiam cih leh Jesu kiang pan hong luang ahi gigena i phawk ding deih hang. Tua ciangin ah Zekhe in ah bang na ci lai hiam cih leh, mi tungah zawhthawh thu tawh a nau ka laksak leh a zali in ka loh ding hi ci. Tua munah bang lak hiam cih leh i duhhopna, i huaihamna, i angsung theihna khempeuh tolhkhia hi ziau, singkhia hi ziau, tua pen kilak hi. Mihing tua dan nei keng, kei bel duhhop vet keng ci kei o. Na a mawk nan kihawm leh a masa pen delh ding hi hang. Duhhop lua, huaiham lua, angsung a kithei tek hi kuamah tek. Mate, nei keng ci kha kei vo, ci kha kei ning bang hang. A kiduhhop lua hi, ei innkuan a ding, i bangkua ding, i tanu a ding, i tapa a ding kici den hi a kuamah tekin. In ah, tua Jesu tawh i kimuh nak leh Zekhe bangin ah tua i duhhopna, i huaihamnate khempeuh bei ding hi. A bei kei leh bel ngaihsut phat mahmah kul ding hi. Mate, in ah tua ciangin ah Jesu in bang na ci lai. Tuni in ah hihte innkuan in gupkhiatna ngah hi ci hi. Zekhe in ah itna na nei thei, hehpihna na nei thei. Tua ciangin ah a duhhopna, a huaihamnate a bei tak ciangin ah gupkhiatna na ngah pan hi. In ah, a vekpi in ah gen ni ci leng khuavak ding hi ciangin ah a san na siam tek leu cin. Mate, i tel zawh kei leh zong Topa tawh kiho in ah i tel zawh nading ngen ni ci maw. In ah tua ciangin ah amau innkuan hotkhiatna na ngah hi. In ah Jesu tawh i kimuh theih nading, Jesu pen dikna Pasian ahihna bangin hong lak. Mate, Jehovah Tsidkenu, mate, tua pen dikna Pasian. Eite tawh hong omkhawm den hi. Tua ahih manin ah i nusiat zawh loh, i van gikte, i puakte khempeuh pen Jesu tawh i kimuh nak leh mai, mai, mai mang hi lel ve aw guai. I sang thei diam thei lo maw. Ina tuate i puak kenkan lai le bel Jesu tawh i kimuh ding theikung tungah i kah khong, i hanciam khong kul kha lai ding hi ci. Tua gen nuam lai hi hang. A lina, suang tawh den lup ding numei le Jesu kimuhna. Tua zong i zakzak sa hi. Thukham hilh siate le Pharisee-te ci mate. Tuate in ah pasal tawh a mawh kim lai numei pen Jesu kiangah na tunpih ahi ve. A tunpih tak uh ciangah Jesu kiang na bang na ci uh hiam cih leh, Mosi thukham sungah hih nu pen suang tawh den lup ding ci hi. Nang bangci ngaihsun na hiam ci. Tua ciangin a neu 4na, 5na, 6na bel tuni in ah gen ding sawm khol keng in ah. Ahi hangin ah hih siapan hun hong seh tak ciangin ah, hun hong zang in cih tak ciang Lai Siangtho ka simsim hih mun pen tel haksa mahmah. No bel na tel khin uh diam thei lo, kei bang tel haksa mahmah, ka tel loh thu tampi tak om, thusim tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh Jesu pen tua thukham tawh thangsiah uh hi ci. A thangsiah i cih ciang a nam nih a om kul ahi ve. Lai Siangtho in nam khat bek hong lak ahi ve. Mosi thukham tawh den lup ding nang bangci ngaihsun na hiam cih ziau pen deng vo, deng kei vo, nam answer pen yes and no bek om mate. Ahi hang a thangsiahna uh pen kei bang ka neu a kipan za ngei vet lo. Hih thangsiah cih ciang bang a deihna hi ding hiam, Topa bang hiam? No bel za ngei nu cin ah kei a ding a thak ahi dan, den a Pa Thang Boih ci dan a mate. A thak ahihna hong gen bel hong sawm keng in ah, bahu tu tai in ah ka gen nop bel a dang hi zaw in ah. Ahi zongin bahu tu tai in ah bang mukhia ka hiam cih leh a thangsiahna uh pen deng un ci leh lah tuan Mosi thukham pen zui, ahi hang tua hun laitakin Rom-te thukham ah numei peuhmah suang tawh den khuan om lo hi. Tua thukham tawh a na siah citciat uh a na hih lam Kha Siangtho in hong telsak hi. In ah deng kei un ci leh lah, aw nang Judah mi hi lo maw, Jesu thukham, Mosi thukham a palsat na hi ve ci ding a thang a na siah kiaukiau. I nuntakna tua bang tuak mun mahmah hi hang. I awk leklek nading a hong kibawl thei mahmah hi. Ahi zongin Jesu in na dawng se lo in ah, lei ah kun in ah, lei ah a khut tawh gelh hi ci. Tua a gelh pen kei bang ka zonzonna in ah nai tampi tak buai hing. Lai Siangtho sung gen ka lum le thang mu vet lo hing. A mu a thei om leh lah kigen kik ni in ah, ahi zongin ah tua mun ah zong awk hing. Ahi zongin Kha Siangtho kiang thu ngen in, Topa aw, ka tel kei leh hong khahsuah kei ning, ihmu lo ding hing ci ngiat mah ka nget ciangin ah Kha Siangtho in ka lungkim nading a man lian answer pen tua hi cih lian ahi lo hang, ka lungkim nading hopihna ngah hing. Tuni in ah hih pen homework ci ni in lah, tua mun na sim kik lo cin ah Kha Siangtho in telsak nop mahmah na lungsim guan ding hi. I neu a kipan i zak hang tua thucikte, thusimte pen kuaman hong gen ngei khol lo kha ding hi. Tel hak mahmah le zak nop mahmah a khum penpen hong suak mawk hi kei a ding in ah. Hih mun ah maw, in ah tua a gelh thu pen Lai Siangtho ah ka zonzon hang mu lo hing. Ahi zongin ah, Google khong pan ka search tak ciang bang mu ka hiam cih leh, tua numeinu in ah kei khial ing ei ci a kisik ding a deihna hang a Jesu in ah chance a piakna hi cih khong a ki-at. Tua pen zong hi lian cih hi lo, a upmawh uh mate. In no tek zong na zong vong maw, tua bel kei Pasian in hong piak, Kha Siangtho hong piak answer pen ken nei. Ka sungah tua nei ka hih manin ah ka lungdam mahmah, ka lungkim lua tua tawh. Man hi cihna kong proof nading om lo ahih manin ah ken hong genkhia lo ding hing. No tekin zong tua Lai Siangtho mun Johan a lian 8 neu 1na pan 18na na sim tek vo ci homework in pia nuam ing. In ah i thalak nading mun ah pai ni in ah, a lian 8 a neu 7na sungah bang na ci hiam cih leh, Jesu kiang a dotdot tak uh ciang Jesu in zong nawngkai sa hiam bang hiam, hun sa ta hiam, note lakah mawhna a nei het lo pa in deng masa un na ci ziau hi. Tua pen i lungngaih tak ciangin ah no zong na lungngai leu cin bang i phawk hiam? Mihingte pen mawhna nei lo kuamah ki-um lo. Gamtat mawhna, lungsim mawhna nam nih sungah khat teitei tawh pen ki-awk den. Tuni bel gamta khial vet kei ngei, dik mahmah ing ei, hoih mahmah ing ei, Kha Siangtho tawh zong kizom ing ei ci hangah i lungsim khatah mi khat i va hazatna pen mawhna na hi veve mawk hi. Lungsim tawng a en Pasian hi. Tua ahi na kuamah suakta thei lo. Ahi zongin ah ei mawhnate ciangah ki-excuse pahpah thei hi ve mihingte, no na tua ci uh hiam, kei bang phadiak mate. Eh, kei bel tua ka cih man ahi ve cih khawngah kei le kei kiphelh ziauziau thei. Mate, ahi zongah mi muhna khat pen mu thei mahmah a diakdiakin, especially mate, i nasepnate. Mi kihawmthawh den. I seppihte khawng hawmthawh cih takah kihawmthawh kha den. A ei ginat lohna ciangah la kimu lo. Mi nuntakna, mi kicinlahna pen muh cih takah kimu, ko cih takah kiko nuam, i heh hong suaksuaksak. Mate, i ahi zongin ah mawhna nei lo kuamah ki-om lo. Lai Siangtho bang na ci nei a, mawhna bawl ngei keng na cih leh a zuau hi teh na ci ngiat ahi ve, Johan masana sungah. Mate, in ah tua dan a na gen. Ahi zongin den a ka cih danin ah mawhna nei lote deng un a cih ciang kuaman deng ngam nawn lo pah, a neu 9na sungah a uham pan a khat khit khat gelh in ah beimang uh hi ci. Jesu le amah bek cian ta. Mate, a cian tak ciangah Jesu in bang na ci leuleu. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in. Hih nam thum teng ahi ve ka gen nop, a neu 7, 9, 11na. Mate, in ah mawhna nei hi hang e kuamah tek. A siang cih bang ki-om lo. I suah ma i nu gil sungah i om pan a mawhna tawh suak limlim hi photphot i ciam maw. In ah ahi zongin ah mi mawhna bekbek kimu kha thei hi. A nih in ah Jesu tawh i kimuh tak ciang bang kimukhia hiam cih leh mi mawhna kimu nawn lo in ah ei mawhna hong kiphawksak na hi gige hi. Khatkhat a gelhna uh peuh amau mawh nei cia deng ngam nawn lo pah i ciang a gelh uh hi pah i ven maw. In ah Jesu tawh i kimuh nak leh hih takah, tua den lup ding numei le Jesu a kimuh tak ciangin ah mite muhna mu nawn lo in ah tua thukham hilhsiate le Pharisee-te pen gelh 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 mah bangin ah amau mawhna kiphawk kik cihna hi ve mate. Jesu tawh i kimuh nak leh i mawhnate ei le ei kiphawk ding hang a, mite i muhna, mi i muhna le mi i hawmthawhnate pen hong beibei lel ding hi ci gen nuam hi hang. Tua ciangin ah den a a nunung pen 11na, mawhna bawl nawn kei in ciah inla a cih tak ciangin ah tua nu mawhna bawl kik hi ni ci kimu nawn lo ahih manin ah hih munah bang tawh tha la ding hiam cih leh Jesu in pen mawhna panin ah suahtakna hong pia thei hi ci pen kimukhia hi. I tel thei bialbual diam, i tel thei kei leh la khupna hong gen kik ning in ah mate. In ah i Jesu tawh i kimuh nak leh a khatna mi mawhna kimu nawn lo, mi cimtak lohna kimu nawn lo, ei le ei mawhna kimu. A nihna numeinu pen mawhna bawl nawn lo hi in ah mawhna pan a suakta. Tua bek tham lo a thumna bang gen nuam ka hiam cih leh amah pen suang tawh kideng ding a si ding kim lai pen sihna panin na suakta hi. Tua ahih manin Jesu tawh kimuhna in pumpi suahtakna hong pia hi ci gen nuam hi hang. In ah thulu ngana, nai tam lo ta na, a tam luat le nuam theu nong remind lecin maw. In ah a ngana sermon sagih gawm hi mawk i cia themkhat bel hong sau dei maw. Ahi hangin lunggulhna taktak tawh ngai le hang tom lel ding hi. In ah mi that mi nih le Jesu a kimuhna tawh themkhat tha la ding hi hang. Lai Siangtho i siksan dingin ah Luka a lian 23, a neu 32 panin 43na ciang mate. Mawhna nei lo Pasian tuuno Jesu Khrih mate, ei leitung mite mawhna khempeuh pua in ah singlamteh tungah a kikhai laitakin ah a vei le a takah zong mi that mi nih tawh kikhai khawm hi. A vei a tak ci veng in ah, tua ciangin ah den cia i gen ciangin ah ka phawk lak khat ah Lai Siangtho mun sungah kei bel Lai Siangtho tampi a sim kawikawi bel hi sam keng in Matthai, Marka, Luka, Johan sung ka simna ka muh lo khat in ah a vei lama pan tua ci in ah a tak lama pan tua ci ci i neu a kipan ah i lot ngah khat in koi pan i top hiam ken mu zo lo. A mu na om le hehpihna tawh kipholak kei ni in ah message hong khak sim leu cin mate. A vei a tak khawng kiseh ziau pong bawk. Ei bang zon taka zong tua zong bel ni khat ni nih mah kibuaipih. In ah mu kha lo, kei Lai Siangtho neih khempeuh a ka cihna maw. In ah phone sung pan zong zong mu kha vet keng in ah a vei a tak tawh kikhai khawm pen ki-at ahi zongin ah a vei lam pa in ah tua ci in ah a tak lam pan tua ci in ah ci pen mu vet lo hi. In ah ka gen nop in bang hiam cih leh, a vei a tak cih pen Lai Siangtho om lo ahih manin ah tuni tak hong gen lo ding hi. Ahi zongin ah, Luka 23:39na sung a khat pa in ah mate a kikhaih khop tak ciang a khat pa in bang nang ci hiam cih leh, nang Khrih hi lo na hia? Nang le nang kigum inla ko zong honkhia ve na ci citciat hi. A nihna pa in ah bang na ci leuleu hiam cih leh, lawm, ei tegel pen i khialhna hangin kikhai hi in amah pen khialhna nei vet lo hi cih kawm tawh Jesu kiangah, kumpi in nong um ciangin ah hong mangngilh ken ci. Tua tegel i saikak tak ciangin ah a khat pa in pen leitung pumpi suahtak nading bek na lunggulh ci kimu hi. Leitung pumpi suahtak nading bek na ngen hi. Ahi zongin ah a khat pa leuleu tak ciangah bang na ci hiam cih leh, amah in pen leitung nuntakna liansang amah le amah mawh, mi mawh ka hi hi ci pen na phawk kiaukiau mawk hi. Hih thusim pen hoih i sa mahmah hi. Amah le amah a mawhna kiphawk, kimu, mi khial ahih lam kithei. Tua ahih manah Jesu kiangah mi mawh hing, ka khialhna hong maisak in ci a na thumna na hi gige hi. Tua tak ciangin Jesu in ah amah zong mawhna i maina na pia in ah, tuni in ah Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi ci hi. Hih tegel i lungngaih tak ciangin ah bang mun ah hong lak pha mah, hong telsak mahmah hiam cih leh, Johan a lian 12 a neu 25 sim le hangin ah, leitung nuntakna a itte in nuntakna taktak tanlawh ding uh hi ci. Dena a khatna pa in pen leitung nuntakna na ip lah lo kha. Mawh kim lai suakta phial le zong bang a kimang ding la hi nawn lo mate. Thong mah kiden na kha thei ding, tua pipi zong nungta nuam lailai. Tua nuntakna, leitung nuntakna ding ciang bek a na nget manin ah sihna thuak veve hi. A nihna pa leuleu ciang a mawhna kiphawk. Aw, kei mawh hi ngei, kei mi khial hi ngei ci a kiphawk tak ciangin ah Jesu in ah bang na pia hiam cih leh, a pumpi uh pen si ahi zongin ah tawntung nuntakna, kha nuntakna na pia citciat hi. I nuntakna tua dan kihi thei mahmah hi. Mate, kihi thei mahmah hi. Leitung nopsak nading, leitung hauh nading kizong kibuai. Mate, i tute a ding, i tate a ding ci kibuai, cih taka kibuai. Jesu pen kiphawk kha lo thei zel. I kha nuntakna a ding kimangngilh zel. Na kha ding a na hi, Lai Siangtho simin sim ngei lo. Lai Siangtho ko bang bel, Lai Siangtho bu tam ci zen. A hiang ap kai liang zel e, kua ka laibu tau ah. A hiang ka sipte uh bel zaw sam maw. Ina, tua dan kihi thei mahmah hi. Mate, i nuntakna sungah nang a khatna pa hi zaw maw, a nihna pa hi zaw maw, tua pen i kidot phat mahmah ding kisam hi. Dena i sim Lai Siangtho a ban zom kik le hang, leitung nuntakna a it lote in nuntak taktakna nei ding uh hi. Leitung i nuntak nadingin i sum le pai i zon ding bel a ngeina hi mah, ahi zongin ah a valkai lua, mate, Pasian nangawn phawk lo liangzah donga i omna pen mawhna na hi gige hi. Tua ahih manin ah Pasian, Lai Siangtho sungah a na cih pen tua hi ve, leitung nuntakna it luatna in sihna. Mate, leitung in, leitung pumpi a it lote in tawntung nuntakna ngah hi na ci hi. Tuni takin ah Jesu tawh i kimuh nak leh tua thulu panin ah bang tha la ding hiam cih leh, Jesu tawh i kimuh nak leh kha suahtakna, tawntung nuntakna kingah hi cih tawh tha la ding hi hang. Ina a gukna le a sagihna bel hong gawm mai ning ina, mate, ina bang gen nuam ka hiam cih teh, dena i sim Korin nihna a lian 5 a neu 17na. Khrih tawh i kipawl ciangin, mate, i milui ngeinate bei in mithak ngeinate hi ta hi a cih mah bangin ah bang tawh tha la ding hiam cih leh, bang thu, kua thu tawh tha la ding hiam cih leh, Peter i nuntakna tawh tha themkhat la ding hi hang. Tom gen mahmah ta ning maw. Peter pen i theihsa mah bang pilna zong nei lo. Bang ci ding hi a, lungtom phikphuk, bang hang lungtom ci ka hi a, Markus i bil khong pheksa na sat tan ziau hi ven mate. Ina lungtom phikphuk, ta cia zuau phuak helhol, nidangin zong sermon khat a zang ngei leng kilawm hi bel. Ina zuau phuak helhol, Jesu tung nangawn a kamciam na kip vet lo. Na phuak zalzal ina, kei tua ci ning, tua ci ning, na nung pai bang pai ning ci napi in zui zo peuhmah lo. Mate, zui zo peuhmah lo, Jesu nangawn khep na sawm pa. Ta ciangin ah, Jesu bek na mitsuan zo vet lo, tuipi tung a pai laitakin ah leitung huih gingte, tuihualte hangin ah amah tui sungah kia kik hi ven maw. Tua hi-in ah Jesu nungzui hi ing a ci hang Jesu nangawn na mitsuan zo lo, a tawntungin mitsuan zo lo pa hi. Ahi zongin ah Jesu le nungzui, Jesu le Peter a kimuh tak ciangin ah Jesu in ah hong zui in ci. Peter zong a tua bang a am phelphol bang het lo, a ngente nusia in a zui pah hi ci ven mate. Hih munah Lai Siangtho bel gen nawn kei ni, i lot ngahsa tek ahih manin ah na zui pah. Tua hangin ah Jesu in bang kamciam hiam cih leh, ngaman panin ah mi tampi a huaipa kong suaksak ding hi ci hi. Jesu in a kamciam pelh lo ahih manin Peter pen nakpi taka na zang in ah mi tampi tak khamangthang tampi tak a manpa na zang hi. Mate, ina hih munah bang tawh tha la ding hiam cih leh, Jesu tawh i kimuh nak leh ngabeng panin ah mi tampi tak a huaipa a suah mah bangin i nuntak i khangguite hong lumletsak thei hi. Tuni in ah, Pa Thang Boih te nupa mah gen kik ning la, ka zak hiauhiau bang le bel sai le i ta cih dan khat za veng in ah maw. Ina mi kiangah nasemte panin ah sai neite hong suak ziau thei hi. I nuntakna i khanggui pen Topa in ah tua banga hong lumletsak ding pen baih na sa mahmah lel hi ci i phawk ding deih hang. Peter tungtawn panin ah tua i sin ding deih hang. Ina a tawpna le a nunung pen in ah lano le Jesu a kimuhna themcik khat gen lai ni. Gen kei leng ihmu thei lo mawk ding gai cianga mate. Ina Jesu le lado a kimuh tak ciangin lan la i cih pen i theihsa teng mah bangin ah singkawm suangkawm buan lakah a kibualpa khat, a paipa khat, a painu khat hi kha ding ahi ve mate. Ahi zongin ah Jesu tawh kimu in ah amah in Jesu a tungah a tuansak tak ciangin ah puan na kiphahna, Seol bawk a kiphana tungah nuamtaka Jesu tawh na paikhawm kha hi. Tua bek tham loin ah khuapi sung a tun ngei loh ding khuapi sung, Jerusalem khuapi sungah tungin ah, tua bek tham loin ah Jerusalem biakinnpi sungah na lutkhawm uh hi Jesu tawh. Jesu i tungah i tuansak a, Jesu i neih nak leh i nuntakna bangzah ta in haksa in, bangzah ta in hoih lo hi phial mah leh Jesu tawh i ton nak leh Jesu tawh a kibangin ah Jesu in ah minthanna le pahtawinate hong pia ding hi. I innkuan sungah tuni takin ah lungkhamna buaina tampi tak nei kha ding hi hang. Nupa kikal maw, tate tawh kizopna maw, ahih kei leh nasepna seppih lawm le gual tawh maw, haksatna tampi tak tawh nei kha, om kha ding hi hang. Ahi zongin ah i kisapna bangbang Jesu tungah i koh ding thupi hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah i gen a tomin ah i lawhsapna khempeuh hong sik zo Pasian hi. I duhhawmna, i huaihamna, i ginat lohna, i cingtak lohna khempeuh hong laihsak Jesu hi. Mate, in ah i khanggui hong laihsak hi. I pumpi suahtak nading bek hi loin ah i kha nangawn ah hong gum thei, tawntung nuntakna hong pia thei Jesu hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah tua Jesu pen a mu nai lo i om khak leh muh sawmin ah, hanciamin ah, Zekhe danin ah zong tek ni cih tawh a khum hi ni in ah, buhsih bekbek i nek ciangin ah kivalh zo lo thei mate. Tua ahih manin ah mehtui, tui i dawn ding kisam mate. Tua mah bangin tuni takin zong i gente i kipsak nading le a cik zaw deuh a i tel nadingin ah, Pa Mang San in ah la hong makaihsak hen la, numei makai panin ah Siama Cing Khek tawh, Nu Nuam Theu tawh, Nu Sawm Dim tawh, tua teng tawh, Jesu phatna mate hong nei khawm ziazia nung e, i vekpi in ding ni maw, tawpna la bel hi in ah, quartet cih dan hi lo e maw. In ah mehtui danin ah i kisap mah bangin, an nek ciangin ah mehtui i kisap mah bangin ah, tua mehtui ne khawm ni, hawp khawm ni. Na valh uh haksa kha ding hi, tua ka thugente pen na nek zawh lo uh om kha ding hi, ahi zongin ah mehtui tawh valhsuk khawm lecin valh zo ding hi uh teh ci maw. Nu Sawm Dim le Siama Cing Khek le Nu Nuam Theu, tua teng tawh hong sa khawm nungin ah kei bel khut beng lam hong pang zel ning. Pasian lungdam lo ngei, na hehpihna nong ngahsak a. Tuni tangmah zong Topa Pasian, WM te makaihna tawh Topa Pasian hun nuamtak Topa Pasian nong ompih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Minthanna vangliatna uzawhna khempeuh tang ngiat ta in. Pa Pasian aw, tunin Topa nangmah kammalte tawh nong hopih a, na tanu kam le mukte nong zang a Topa nangmah in na tate Topa hong hopih khin na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa Pasian aw, nangmah in nungta in Topa Pasian vanglian a na khempeuh na bawl a, na thei a, na mu a, Topa Pasian a phattak a biaktak na hihnate zong Topa ka tel semsem manun na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Tunin Topa Pasian na tapa Jesu hangin ah Topa Pasian kote suahtakna ngah ka hihnate, kote kikhelna ngah ka hihnate tuni tak a thakin nong phawksak manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Pa Pasian aw, bek tham loin ah Topa Jesu tawh kimuten kikhelin Topa Pasian mawhnate kiphawkin kiniamkhiat a, Topa Pasian na mai hong zong ahihnate zong a thakin nong phawksak manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Tuni a kikhawm na tate mimal khat kim tungah zong Topa kikhelna nei nai lo ka hi uh leh Topa Jesu ah zong a lungngulh ngiat dingin na tate mimal khat kim ciat thupha hong pia ngiat ta in. Tunin Topa Pasian na tanu tungtawn nong hopihna hangin na tungah lungdam ung. Topa Pasian hun nuamtak hong gualzawhpih, hong tonpih Pasian nangmah na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Ka ciahna uh zong Topa nangmah in kithuahpih ngiat in. Topa Pasian aw, lamkim lampam ah Topa nawngkai nokkhakna om het loin cidamin Topa Pasian innte tung kim ciat ding thupha hong pia in. Zing ciang mahmah zong Topa Pasian aw, biakpiakna hun sungah zong nangmah kithuahpih in, na kammalte mah tawh hong hopih zel ta in. Topa Pasian ka lungsimte uh Topa hong sa ngiat ding, nangmah hong lungngilh ngiat ding, Topa Pasian dangtak ngiat dingin ah na tate mimal khat kim ciat a neu pen pan a lian pen dong thupha hong pia inla. Topa Pasian aw, zing ciang mah zong Topa Pasian na kammalte tawh hopih a, ni khat khit ni khat khit ni khat Topa Pasian aw, a thuk zaw Topa Pasian nang tawh Topa kikhawlkhawm dingin mimal khat kim ciat thupha hong pia in. Nong gualzawhpih hunte hang na tungah lungdam ko in Jesu min tawh hih thu teng hong ngen khawm ung sang Topa aw. Amen.